Астудентцәа зегьы. Аиаша азыҳәан, хәыҷык ҳшәаны ҳаҟан, аԥсуа телехәаԥшра ааиуам, базааиуам, Аԥсны агазеҭ ааиуам ҳәа, хар ҳамаӡам, шәаҳзааит, убри аҟынтәи ҭабуп ҳәа шәасҳәап хаҭала шәахьааиз, акызаҵәык. Абри иахьа ҳаицәажәара сара исҭахын ҭаацәак ҳәа, избанда ҳара ара иқәҳаргыло аԥсуа бызшәа ҳара иаҳтәу шәара ишәаҳҳәо акәӡам, ари шәаргьы ишәтәу бызшәоуп, акы, ҩба, ауадаҩрақәа иҟоу зегьы-зегьы иаҳзеиԥшу усуп, убри аҟынтә ҭаацәашәала ҳаицәажәоит. Аԥсуа бызшәа апроблемақәа иахьа ирпроблемоу џьысшьоит, зегь реиҳа иҵару Аԥсны азҵаара аԥсуа жәлар рбызшәа акәхар абас сахәаԥшуеит. Уи, ҳәарада, ирыцҳара дууп. Зегь реиҳа иҵарны азҵаара ахьықәгылоу. Аха зегь реиҳа иагьгәыгәҭажьу зҵаараны иҟалеит иахьазын. Аԥсны ахақәиҭра ззықәԥоз зегьы, раԥхьаӡа иззықәԥоз аԥсуа жәлар рбызшәа, ркультура аихаҳара арҿиаразы акәын. Аибашьра аныҟала, аибашьра зыхҟьазгьы убри ами, аиааира анаага, усшәа ҳгәы иаанагон, абри азҵаара аԥхьа игылоу аԥсуа жәлар рԥеиԥш аазырԥшуа рбызшәа азҵаара ҳәа. Убысшәа ҟаиҵеит Владислав Арӡынба. Идикылеит абызшәа азыҳәаны, иаԥиҵеит ҷыдоу ахеилак. Иаԥиҵеит аԥсуа базатә конгресс ҳәа аԥсуа жәлар зегьы-зегьы иахьыҟазаалак еидызкыло ҳәа. Убри инадыркыланы, аԥсуа жәлар рыԥсадгьыл ихынҳәыроуп ҳәа арепатриациа изкны даҽа еиҿкаарак аҳәынҭқарра аҵаҟа иҟаиҵеит. Аҳәынҭқарра иара дшахагылазгьы. Аха иахьа убыс иҟалеит. Уи азакәан нас. Аха убыс иҟалеит, зегь реиҳа игәыгәҭажьу, зегь реиҳа ахылаԥш дызмам абарҭ азҵаарақәа ракәхеит. Ҳәарас иҭахуи, ҳҳәынҭқарра аҟны иҟоуп ирацәаны азҵаарақәа, апроблемақәа. Аԥсҭазаара иадҳәалоу, абзазара иадҳәалоу. Аха аԥсуа жәлар рхаҭа уаҵәтәи рԥеиԥш иеиҳау даҽак ҳамаӡам. Ҳара абра хеилак ижәбо, иҵегь аӡәык-ҩыџьак ҳауп, руаӡәк уахь шәылатәоуп, аха ус ҳгәы иаанагон абри азҵаара анышьҭаҳхлак, адруҳәа аԥсуара зиқәԥо зегь ҳадгылоит. Ус иҟамлаӡеит. Ари ҳара ҳзын иџьашьатәуп. Ара азҵаара цәырҵуеит. Аҭакԥхықәра аԥсуа бызшәа раԥхьаӡа издыда ҳәа. Сара стәала саԥсыуоуп зҳәо зегьы ирыдуп. Дҳәынҭқарума? Ус дынхаҩума? Даҽаџьара ус иуама? Аҳәынҭқарра аҟны ус иуама? Иамаӡам, зегьы-зегьы иаҳпроблемоуп ари, ус анакәха, зегьы саԥсыуоуп зҳәо, аԥсуара зҭаху ашьақәыргылара аус адырулар акәын, аха уахь ҳашԥаҟоу? Макьана аҳәынҭқарра атәы ҳамҳәар, аҳәынҭқарра шазыҟоу, ҳара ҳашԥазыҟоу ҳбызшәа? Еиҳарак саҭашәымҵан, аха саԥхьа итәоу аҳәса рганахьала рхәыҷқәа рааӡара иалагахьеит урысшәала. Тәым бызшәала. Тәым бызшәала иуааӡо атәым бызшәоуп ииҵо. Уи аҭакԥхықәра здыда? Убригьы аҳәынҭқар иҳәаанӡа ҳазԥшыроума? Ишԥаҟоу ҳшәаџьҳәарақәа? Урысшәала иҟаҳҵо. Адныҳәаларақәа уаҩы данилак амшира иарбан бызшәоу еиҳарак излаҟаҳҵо? Урысшәала. Избан, уҩыза, уашьа даниз изидуныҳәалои тәым бызшәала? Абри иахылаԥшыр зыхәҭада? Ҳахәаԥшып даҽакы, аҭыԥ хьыӡқәа. Ақырҭцәа аныҟаз ҳара ҳақәԥон қырҭшәала аҭыԥ хьыӡқәа ҟашәҵоит ҳәа. Уажәы еиҭах тәым бызшәала аҟаҵара ҳалагеит. Уи иахылаԥшыр зыхәҭада? Ҳара убыс ҳгәы иаанагон, иара иахьагьы иаҳҭахуп. Аԥсны иахьынӡанаӡааӡо, аԥсуа бызшәа арӷәӷәара азыҳәан еиҿкаарақәа ҟалап ҳәа, дара рхала ицәырҵыр ҳҭаххеит. Дара рхала, дара рхаҭақәа абри иазықәԥо, гәыкала иазыҟоу иазыҟоуп ҳәа ҳгәы иаанаго. Ус иҟамлаӡеит. Иара уаанӡагьы ҳара арылаҳәара ҳаналагагьы иахьагьы ҭынч ҳазыԥшуп. Иҟазҵода ҳәа, зегьы аиҳабыра рахь идырхо. Сара стәала аԥсуа бызшәа еиқәзырхо аԥсуа жәлар роуп. Аԥсуа бызшәа зтәу аԥсуа жәлар роуп. Аӡәымзар хаҭала чынуаҩ дума, дмаҷума, иара итәӡам. Ҳаиҳабыра ракәзар, уи атәгьы нас иаҳҳәозар акәхап, мамзаргьы иаанҳажьуа сыздыруам, аха иҳәатәу џьысшьоит, уахьгьы агәыцаракы ду ҳамам. Убри аҟынтә ҳара иахьа ҳзеизаз убри ауп, ацхыраара. Ацхыраара зҭаху ҳара ҳакәӡам. Аха ацхыраара аҭахуп убри азҵаара. Ҳара иаҳҭахуп ҳажәлар ҿыхарц. Иԥшӡамкәа исҳәозаргьы ҟалоит, аха ҳажәлар ҭынч иахәаԥшуеит абри. Уанрацәажәо, иҟоуп ирацәаҩны изҳәо, асоциалтә даҟьақәа изҳәо ирацәаҩны, аԥсуа бызшәа ҳцәыӡуеит, иаҳцәыӡуеит, аха иаҳцәыӡуеит мацарала, ахархәара анамиу, иаҳзеиқәырхом аԥсуа бызшәа. Иахьа ахархәара амаӡам аԥсуа бызшәа. Иара убриаҟара инаншәалан иахьа ҳашколқәа шеиҿкаау. Ахәыҷбаҳчақәа рҟан ахәыҷқәа инарго аԥсшәа аӡәгьы иҵаны дҭыҵӡом, зегьы атәым бызшәала иаауеит. Уи ҟазҵар изыхәҭада арҽеира? Изыхәҭада ашкол ԥсҭазаара уаҩҵас аҟаҵара? Ҳара абжа уаанӡа аицәажәарақәа рацәаны иҳаман, ауниверситет аҟны агәырқь ҳдыргахьан, ҳалацәажәон аҵарадырра аганахьала иҟоу, иҟаҵоу апроблемақәа ҳрылацәажәап ҳәа. Аха уаҟагьы макьана аҭак уаҩҵас иаҳмоуӡац, араҟа иаԥырхагахазшәа збоит аҵарадырра аминистр Урыстәылантәи арҵаҩцәа рааӡараз арахь дрыԥхьо ахьиҳәаз, даара еиланагеит ауниверситет аусуреи, шәара шәазхәыц, ҳара иахьа ҳазԥшыло, иҳамоу раԥхьаӡа ауниверситет ауп. Ауниверситети аҵарадырра аминистри реиқәымшәара, рцәажәара, ари еицәоу арбан зҵаароу? Ажәакала, дасу иара ииҭаху ҟаиҵоит, хылаԥш хыхьынтә иамаӡам, ҳбызшәагьы хылаԥш дамаӡам. Убри аҟынтә абри аполитикатә ԥсҭазаара иахьа ишны иҳамоу аиқәԥарақәа, убраҟагьы абызшәа акәӡам еиҳарак излацәажәо. Аԥсуа жәлар рԥеиԥш акәӡам излацәажәо. Иеимаҳкуа, абри ишԥасҳәари, хәыҷык ииашамзар ҟалап, аха абри ачафарҭа аҭыԥ ахь инеиуа роуп. Шәанаџьалбеит, ажәлар ыӡуеит, ажәлар, шьҭа амцхә сҳәозар ҟалап, аха ҳара ҳбызшәа иҵаулаӡоу бызшәоуп. Адунеи иақәлоу бызшәоуп, уи аӡәгьы мап изкуам. Абри ҳара ҳабиԥара ҳнапаҟны абар, абар иӡуеит. Нас иҟаҳҵар ҳахәҭои? Ҳара абра итәоу иҟаҳҵараны ҳахәҭои? Ажәлар ҳадымгылозар, абри ажәлар ахамҵгылозар? Абри ауп макьана сара исҳәо, нас иҵегьы ҳҳәозар акәхап, уажәы хәыҷы-хәыҷла сҩызцәагьы ҳарцәажәап, урҭгьы сара исҳәаз иаҳа инадҵаны ирҳәозар акәхап, сара стәала ҳаиҳаб ду аԥхьаӡа ажәа иаҳҭап, нас егьырҭ аиҵбацәагьы раҳҭап. Ҟалозар, Алықьсандр Ҳаџьараҭ-иԥа, Амикрофон. Абра амикрофонгьы усҭоит. Иҭабуп. Абзиара шәымазааит еиқәшәаз зегьы. Ҳара абри ахеилак ҳәа ахеиқәырхара ҳәа иаԥхьаагоз шәҳахәаԥшыр ара итәоу, ҳазегь ҳаиԥшӡам. Хәаҽсахьала ҳаиԥшӡам. Иара адунеи ахәаԥшраҿгьы ҳахәаԥшрақәа еиԥшӡам. Аха ҳарҭ акы ҳаиднакылеит. Ҳаидызкылаз ҳаԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа еицҳазеиԥшу аусуп. Ҳара ара политикатә партиак ацҳҵоит, мамзаргьы абри аӡәы ҳидгылоит ҳәа ҳгәгьы иҭам, ҳахәгьы иҭам, ҳара ҳгәы иҭоу, ҳахеиқәшәо акы, аԥсуа бызшәа еиқәымхар, аԥсуа ҳәынҭқаррагьы ҟалом, аԥсуа милаҭгьы милаҭ ҳасабла адунеи аныҵаалом. Уара шәзыршәуеи ҳәа шәҳазҵаауазар, ҳзыршәуа шәаргьы ижәбаратәы, ҳаргьы иаҳбаратәы иҟалеижьҭеи акыр ҵуеит. Иахьа аҳәынҭқарра аганахьала аԥсуа бызшәа ансоума-асоума иазку имҩаԥнаго даара ирацәоуп, ирацәоуп. Хаҭалагьы ауаа иныҟәырго рацәоуп, абарҭ иааидукылар, ари ирацәоуп анысҳәо, абигьы ҳамоуп, ауниверситет ҳамоуп, акультура иаҵанакуа рызегьы, шәаҳәароума, кәашароума, сахьаҭыхроума, литературоума, рызегьы ҳамоуп. Ахеидкылақәа ыҟоуп, аҳәынҭқарра ахәызшәа ыҟоуп, ателевидение ҳамоуп, акьыԥхь ҳамоуп, академиа наук ҳамоуп, абызшәазы азакәан ҳамоуп. Абарҭ рызегьы шәышықәса раԥхьа акымзарак ыҟамызт Аԥсны. Иахьа абарҭ рызегьы ҳамоуп ҳбызшәа ацәажәараҿы ҳахәаԥшыр, усҟан аԥсуа бызшәала изцәажәози иахьа изцәажәози еидаҳкылар, ҳаԥсуа бызшәа ԥсхьеит, ахықә иқәгылоуп, шьаҿакоуп иагу. Абриоуп ҳара ҳгәы иҵхо, абриоуп ҳажәлар рҿы абри инаганы, абри еилыркааратәы, еицыҟаҳҵаразы ҳаицәажәап ҳәа абриоуп ҳара ҳгәы иҵхо. Ара аӡәы тәыҩак алихуа, ара аӡәы мал дук алихуа, уи ҳа ҳашьҭаӡам. Аибашьра зхаҟалаз Аԥсны иахьагьы Украина изхыҵуа амилаҭ бызшәазоуп. Аурысқәа рмилаҭ абжакы рбызшәа рҿырхуа ианалага, ирзымчҳаит аибашьра иалаз. Аибашьра зхаҟалаз Аԥсны абызшәа, аԥсуа иқьабз, аԥсуа иуаҩра, инамыс, ипату аиқәырхара изаҩызоуп. Иныҟәызго абызшәоуп абызшәа еиқәырхара. Иахьа абызшәа ҳзеиқәмырхозар урҭ рызҭахеит. Абри азҵаара иашаны ҳажәлар рҿы иазнаганы, абри аҿы аидгылара, уара угәаанагара, са сгәаанагара, амаҵуроума, аниоума, акрыфара, акрыжәроума, анхароума, уи акәӡам ҳара. Ҳбызшәа еиқәхар рызегьы ҟалоит, амалгьы ҟалоит, ашьалгьы ҟалоит, рызегьы. Абри ҳалацәажәаразоуп, абзиара шәымазаап. Шәыгәы иаанаго, ҳагәы иаанаго еибаҳҳәап. Ажәа усҭон, сареи ҳаиарма. Шәыбзиақәа, абзиарақәа рзыҳәан ҳаизалааит. Ҳаззеизаз иахьатәи аилатәарагьы аԥсуа бызшәа иазкуп, аԥсуа бызшәа ахықәаҿы инеины иқәгылоит ҳәа убас иаҳҳәахьеит, еиҭахгьы иаҳҳәоит, иҳахьзеи? Тамара Платон-иԥҳа шьаҟрыл алекциақәа данырзаԥхьоз астудентцәа инаркны абас лҳәон: аԥсуа бызшәа ҳәынҭқарра бызшәас измоу ауп аԥсуа ҳәынҭқарра захьӡу ҳәа. Аҩбатәи, аԥсуара шьаҭас иззышьҭоу ауп аԥсуа ҳәынҭқарра захьӡу. Ахԥатәи убас лҳәон: аԥсуа бызшәа ҳәынҭқарратә бызшәас измоу, аԥсуара шьаҭас иззышьҭоу ауп аԥсуа ҳәынҭқарра захьӡу. Абри иҟаларц азыҳәан Аконституциаҿы аԥсуа бызшәа иазкны иаҭаху зегьы анырҵахьеит. Аха ҳаԥсҭазаараҿы убри амҩаԥгара аус амоуит. Изыхҟьо рацәоуп, ари ҳҭоурых иадҳәалоуп, уи зегьы ҳалаланы уажәы иҳазҳәом. Аха иахьа исҳәарц исҭаху, абри ҳажәлар рыхдырра ҳара ҳаԥсуаауп ҳәа, ҳара ҳхәыҷқәа шаҳааӡо, ҳара иаҳҳәо абызшәа ишыԥшӡоу, ишжәытә бызшәоу, иӡыр шыҟамло ҳәа, убри ашкол аҿгьы ишаҭаху ицәырганы аԥсуа бызшәа аҭоурых ахәыҷқәа ирызнаргаӡом. Убри даараӡа хьыҵҳараны иҟалеит абыржәы. Шәахәаԥш ирыҩуа ҳҵарауаа. Абхазский язык в целом давно сложившийся системный язык с оригинальной формой строя речи, восходящий своими корнями к глубокой древности. Абас иҩуеит ҳакадемик Валери Кварчиа. Николаи Иаков-иԥа Марр ишҟа сиасыр сҭахуп. Убас иҩуан: Абхазский язык и в настоящем своём состоянии представляет строй речи, систему более архаичную, чем язык шумерских клинописей, имеющих сейчас изначальную дату почти 6000 лет. Далее Марр приходит к выводу о том, что абхазский язык лингвистически стоит на одной из самых высоких ступеней развития человеческой речи. Он среди родственных с ним языков занимает ту ступень, которую английский язык занимает среди европейских. Ну, вот можно себе более глубокое что-то, более древнее представить? Далее. Георгий Фёдорович Турчанинов прочёл доселе неизвестные... Анаукахь сагеит, избанзар уигьы аҭахуп. Аиеи, уи иззысҳәо, ну, иалаҳхи абри ҳбызшәа рҳәоит, ну, ԥхашьоит убри анырҳәо, это уровень, ну, самого низкого, не знаю, колхозник уҳәар, уажәы ргәы иалҵуеит, ҳа ҳаицәазма рҳәоит. Мамоу, еицәаӡамызт, аха абри иахьа ахәыҷқәа ирыздырӡом, ирызнагатәуп. Абри Москва астудентцәеи ашкол ахәыҷқәеи ианрасҳәоз, ҷкәынак, ну, дҵәыуарц акгьы игымхеит. Ирина Борисовна, абри сара Аԥснытәи сааит, иҳәеит, абри ҳара ҳашкол аҿы изҳарымҳәозеи? Изҳарымҳәозеи, иҳәеит. Ҳбызшәа ыӡуеит ҳара ҳзыҳәа мацара акәӡам, ари адунеи зегьы иацәыӡуеит ари абызшәа. Жәбома, ҳара ҳалфавит заҟа идуу, заҟа цыбжьыҟақәеи бжьыҟақәеи аанарԥшуа. Ашьоукы убыс рҳәоит, иабаҳҭаху абриаҟара анбанқәа, ари иаҳԥырхагахоит аԥхьаҩ. Иҳармаҷуп. Иҳармаҷ, ари вообще иаанаго, я не знаю, какой низкий уровень, я просто обалдела, приехавши сюда. Аиеи, саҭамыз. Москва убас иҟалеит сыԥсҭазаара, аспирантура ашьҭахь Турчанинов иҿы акәын аҵара анысҵоз. Убра абри адиссертациа аҩра иалагӡаны иаргьы ииқәаз абри аепиграфикатә ҩырақәа, ашәҟәы иазирхиахьаз, убри ҳадтәалан, бара бсыцхраа, аԥсуа бызшәа бдыруеит, иҳәан, убри еиҭах, ну, аурысшәа уҳәозар, отшлифовывали, иара убригьы ашықәса ҳагеит. Убас ижәытәуп убарҭ атекстқәа зегьы. 3000, 4000 шықәса рхыҵуеит. Убри аҭыжьра ирымуит Урыстәыла, Ленинград, Москва, икьыԥхьны иҟаз ашәҟәы аннаига, иалаган ихдырбгалеит. Ақырҭқәа ихдырбгалеит. Ааи, уи ҳдырит, ааи, еилаҳкааит. Аурысқәа ракәӡам ихдырбгалеит. Ааи, ну, аурысқәа ракәын академиа иахагылаз усҟан, Академия наук СССР, ари ижәдыруеит усгьы изакәу. Закә мчыз ирымаз, аха Шеварднаӡе зегьы дыриааит. Зегьы дыриааит. Аха Ҷапыриа Сациви иара атәы ҟанаҵеит. Аиеи. Да. Убри, аха Георги Фёдор-иԥа Турчанинов убыс иҳәон, я, как он сказал, непростой орешек, они меня так скоро не разломают ҳәа. Аха уигьы иамуит, ашәҟәы ҭижьит, иҭыҵит, аха иара автор дыԥсхьан. Автор 1989 шықәса рзы дыԥсит, ашәҟәы ҭыҵит 1991 шықәса рзы. Иара уигьы ҭабуп идуӡӡаны, абас схырхәоит адгьыл аҿынӡа Виктор Абаза, Виктор Џьергениа ҳәа иҳамаз, Џьениа, саҭамыз, ааи. Уи зегьы дыжәдыруеит, зегьы дырдыруеит, иҟаиҵаз аус дуқәа. Абасгьы иџьыба аԥара ааҭыхны, иахшәааны, абри ашәҟәы ҭижьит. Ари ҳара ҳҭоурыхуп. Ҭоурых дууп, ҳбызшәа атәы. Иара бааныскыло, аԥсуа ҵарауаа иахьа датәа рбаӡом, абри ахаҵа зыӡбахә лҳәо, иара иаԥиҵаз иашаӡам ҳәа рацәаҩӡаны иахәаԥшуеит. Сара исзеилкаауам уахь ҳазцаз, аха аԥсуа бызшәа акультура ду злоу ҳәа зҳәаз аурыс ҵарауаҩ иоуп. Ҳара аԥсуаа абри ҳаҿагылоуп. Иаҳзеилкаауа, иаҳзеилымкаауа. Уи рыцҳара дууп иахьа ҳаԥсуа ҵарауаа абри Турчанинов иаҳзынижьыз иахьаҿагылоу. Даара рыцҳара дууп. Аха уи ахәыҷӡак атема ҽакуп. Уажәы ажәа исҭо Абри Турчанинов итәы насыгӡоит нас. Абри иара аӡәк иакәӡамызт Турчанинов, идгылоз аурыс ҵарауаагьы рацәан, академикцәа. Иаҳҳәап, Струве Василий Васильевич, Кононов Андрей Николаевич, Мещанинов Иван Иванович, Коростовцев Михаил Александрович, Тронский Иосиф Моисеевич, убас иҵегьы ирацәаны, аҳәаанырцәтәи аепиграфист дуӡӡацәа иҟаз, Едуард Дорм, Ирку, Фридрих Иоганн, абарҭ зегьы идгылон, иазыԥшын сара убри ашәҟәқәа изырыҩуаз, снапаҿы абас искын, Георги Фёдорович убас исыдиҵеит, абри францыз бызшәала иҩуп, еиҭаганы исзаага, иану ббап баргьы ҳәа. Убыс анын, ҳазыԥшуп, ҳазыԥшуп, ушәҟәқәа анҭыҵуа ҳәа. Ну, уи ирацәаӡоуп. Аиеи. Ҳбызшәа иадҳәалоуп, раԥхьаӡа игылоуп. Уажәы ҳхынҳәып ари ҳаԥсуа поетцәа рахь. Алықьса Џьунуа абас иҳәахьан: Уԥсы шҭоу, ухатәы бызшәа аԥсра анахьӡа, ухатәы бызшәа тәымушәа уара угәы анацәца, убасҟаноуп быжьра-быжьҵәа ухаҭа уанца. Иахьа убри ҳҭагылоуп. А? Иахьа убри ҳҭагылоуп. Абри ҳҭагылаӡами иахьа? Абриоуп, абриоуп иҟоу, иҵегьы шәасҳәарц исҭаху рацәоуп, аха аамҭа ҳамаӡам. Абри абызшәа шьаҭамырӡгоуп. Аԥсуара зегьы шьаҭамырӡго еиԥш, абызшәагьы аԥсуара аԥхьа игылоуп. Абызшәа аныҟам, акгьы ыҟаӡам. Зегьы ибжьысуеит, ииасуеит. Ҳара ҳазцәыԥхашьо акгьы ҳамаӡам, ҳара ҳҭоурых дууп, абыржәы абни аҿы иҭыҵуа ашәҟәқәеи астатиақәеи шәрыԥхьар, шәгәы аздырҳауеит, убас ҳаҷкәынцәа инҭырҳәцааны, иҭҵааны, убас ирыҩуеит ҳҭоурых аетнологцәа, аҭоурыхҭҵааҩцәа, археологцәа, абызшәаҭҵааҩцәа, ҳара адиалектологцәагьы абра Алина дтәоуп, значит, амц сылырҳәом. Убыс иҟоуп, аха иҵегьы ҟаҵатәуп. Ирацәоу маҷуп, абызшәа иадгылатәуп ашкол аҟны инаркны анаука аҟынӡагьы. Ҳара иҳамам ажәарқәа шырацәоу жәдыруандаз. Социолингвистический, психолингвистический, ну и так далее, очень много словарей. Ааи. Ҭабуп, ҭабуп идуӡӡа. Ажәа иаҳҭап аҵеи ду Аԥсны афырхаҵа. Саҭамыз, ухьӡ усымҳәаӡеи, аха ара зегьы ирдыруа. Шамил Аӡынба. Сынтәа 30 шықәса ҳаԥылоит Аиааира аибашьра. Ветеранк иҳасабала даара иџьасшьан, 30 шықәса раамышьҭахь ҳхы ақәиҭны ҳаиааины ҳаныҟала, абас ҳбызшәа абри аҩыза аҭагылазаашьа анаиоу. Иашоуп. Абри абиԥарақәа иацланаҵы ацәажәара ахәыҷқәа нас иаламго, абызшәа сҳәа иаҳа-иаҳа имаҷхоит. Ари ҳахьнанаго зегьы иаҳдыруеит. Абар, аҭҵаарадырра аганахьала Ирина Борисовна ибзианы илҳәеит, абри сеицаҳдыруа зегьы иоуп, аха егьа ус иҟазаргьы, иҟаҳҵо ҳара ҳнапы иақәҵаны усгьы иҳаҵахеит, ҳзаиааизоуп ҳәа ҳаангылоуп, аҟалашьа амаӡам. Ҳара ҳазусҭада абжьы ара ҳҿаԥхьа итәоу абра, Алина Ачԥҳагьы дҳацуп, Едик Кәариа еиҭа дысзаҳәымшәаӡеит, абас инициативтә гәыԥк ҳасабала ҳахьӡ ҳара ахеиқәырхара ҳахьӡ аҳҵеит, ҳазҿу еиҭа зныкым, ҩынтәым, хынтәым, жәантәым иҳәаз Аԥсны абызшәа апроблема еиҭа ҽазны ицәыраҳгеит. Избанзар, аус уалацәажәаны ианалымҵ, еиҭа уалацәажәароуп, ҽакала уалацәажәароуп, даҽа хәаԥшышьак ауҭароуп. Ҳара ҳаинициативтә гәыԥ, ҳара нас ахаҵа зкыз абра иаанагаӡом, Иури Тарашь-иԥа ида уаҳа аӡәгьы аԥсуа бызшәа хьаас имаӡам ҳәа, иашаӡам, аха абра ҳара ҳаизызгаз иара иоуп. Убра нас ҳаизалон ҭыԥк аҿы, ҭыԥ ҳаԥсахит, ҳалацәажәоит апроблема. Иахьа абыржәраанӡа иҟаҳҵаз, хәыҷык нас ҳналацәажәоит, ҳара астолгьежь мҩаԥаҳгеит, ҳаԥылеит аҵарауаа интеллигенциа абри абиблиотека ахан аҿы. Нас имҩаԥаҳгеит абыргцәа ахеилакра рыла аиҿцәажәара. Уагьы аилибакаара ҟалеит ибзианы. Шьоукы раҭ ари ҳаизара иаанаго, уара, аус аԥсуа аԥсабараҿы убыс иҟоуп. Аус угәы ианҭоу, иҟасҵоит ҳәа зегь раԥхьа уалацәажәароуп. Знык азымхозар, жәантәгьы уалацәажәароуп, нас аус ахь уиасыроуп, иҟаҵаны, ичаԥаны, зегьы ишәаны, изаны, изҳәаз еиԥш абас. Уа ҳаԥылеит, аҳәынҭқарра ахада ила аиԥылара ҳаман. Абри изысҳәауа рызегьы, абри астолгьежьқәагьы аҳәынҭқарра ахада иҿы ҳрыдыркылеит. Ну, апроблема ҭҵааны, нас дара ирдыруан, иара ҿыц егьраҳамҳәеит ҳара, аха еиҭа ҽазны ицәыраҳгап, еиҭа ҽазны ҳазақәԥап ҳабызшәа анаҳҳәа. Зегьы даара гәахәарала ирыдыркылеит, иахьынӡаҳалшо ҳшәывагылоит, ҳшәыцхраауеит ҳәа абас. Ну, абас шьапбас ҳаԥылеит Аԥсны аҳәынҭқарра амаҵурҭа ахадас иахагылоу Џьансыхә Нанба ила, уигьы нас избанзар, ҳара ҩымз раԥхьа ҳаибабахьеит, иабанӡанеи аус ҳәа, даргьы аус иаҿуп, ақьаадқәа рышьҭит, еиуеиԥшым аминистрцәа рахь, убри зегьы нас ргәы иҭоуп аизара ду амҩаԥгара. Абри нас иахьа аҳәынҭқарра иҟанаҵаша, уи нас алыҵшәа ҳара иаҳбоит. Акгьы ҟарҵаӡом, харџьа рымаӡам ани ҳәа узҳәаӡом. Аха егьа ус иҟазаргьы лыҵшәада иаанхоит. Ари иаанаго лыҵшәада аусура. Ҽакала хәыҷык ҳазнеироуп абри, ҳашԥазнеиуа? Ауаа ргәаанагара ҳара зҵаароуп, ажәлар, аҵарауаа ҳамоуп, аҭҵаарадырраҿы аус зуқәоу, аҵарадырраҿы арҵаҩцәа бзиақәа, урҭ зегьы ахшыҩ зегьы еилаҵаны ак ҳаӡбароуп, уаҳа ԥсыхәагь ҳамаӡам. Сара сгәаныла, убыс игәаанагара снаҭоит, абри ажәлар ҳабызшәа рҭахӡам, рыԥхатәы бызшәа инагәҭасит ҳәа. Сара зегьы раԥхьа агәыбӷан аҳәынҭқарра амаҵурҭақәа рҿы уи, ҳәарада, уи мариоуп, уи аргама иубоит, иудыруеит, аха ажәлар ашкол уанадгыла анацәа абызшәа здыруа пар-пар-пар-пар ҳәа даҽа бызшәала ицәажәоит. Уахьнеилакгьы, абра Иури Ҭарашьыба иҳәон, иара нас амшира идудыҳәалаӡом урысшәала, зехьынџьара ирҩуа зегьы урысшәала. Бара, ҳазеибашьеит, зҵаара цәырҵуеит, ҳара ажәлар еиқәхарц азы, абџьар зышьҭаҳхыз ажәлар еиқәҳархарц, ажәлар бызшәада иабаҟоу, исшәырба, адунеи аҿы убрахь ҳцап, уаҳа иҟаӡам убри аҩыза. Убри намаданы сара зегь раԥхьа гәыбӷан сымоуп, аԥхьа сара ажәлар хаҭарнакуп, саргьы саԥсуоуп, суаҩуп, сара ажәлар рахь схы рхәаны, уара, иаҳҭаху, иаҳҭахым. Иаҳҭахымзар, шәааи ҽакала, усҟан зынӡа имариахоит, иҳармариап зынӡа ҳаԥсҭазаара. Усҟан дара ҳҽаҳҭап, ӡык, мшык ҳаҽҭаҳажьып, иаҳа мгәала ахәыцра ҳалагап. Аха мгәала ахәыцра ҳҭахымзар, ҳабызшәа ҳазхәыцуа ԥсыхәа уаҳа иҳамаӡам. Иахьа азакәан ахәҭаҷ абри 2007 рзы сара аминистр реилазаара салахәын, азакәан анрыдыркыла напеинҟьарала 2007 рзы убысҟан аҳәынҭқарра ахада дҩагылан, аԥыза-министр усҟан иҟаз адҵа иҭеит, абри иҳәеит, абас, абас, пункт-пунктла 2015 рзы абызшәа зымдыруа аҳәынҭқарра амаҵурахь анеира азин имаӡам, ус иануп, бжьшықәса, аашықәсала абри ҳариашароуп ҳәа зегьы гәахәарала ирыдыркылеит. 15-гьы иааит, 23-гьы иааит, акымзарак ҟаҵаӡам. Избан? Избан изамами аҳәынҭқарраҿы аԥсуа бызшәа ахархәара? Иҳамаӡами 20-ҩык, ҳара ҳҳәынҭқарра маҷуп. 15-ҩык, ҳара аминистрцәа реилазаараҿы аус анызуаз, 15 уаак ҳтәан убра. Ну, аӡәы нас милаҭла, нас аӡәы ҳашьа иакәын, ҟабардан, аӡәы даурысын, аӡәы дерманын, уи афактор, нас милаҭ факторгьы ҟауҵар азин ҳамаӡам. Уи иашан, даараӡа ибзиан. Аха егьырҭ иаанхаз ҳаԥсуаа ԥсышәала ҳзалацәажәаӡомызт, аԥсуа ҳәынҭқарра апроблема. Ҳамцәажәо, хәышҭаара бызшәала акәзаргьы, ҵәыцала акәзаргьы ҳазеицәажәаӡомызт. Ҳара ҳабызшәала ҳамцәажәакәа, аԥсуа ҳәынҭқарра, ҳара иҳаргыло амилаҭтә аԥсуа ҳәынҭқарра. Ари ҳара аурыс ҳәынҭқарра СССР анхыбгала амшьҭахь иҳауаз амал, ари шьҭа ҳара иаҳхараӡам уи. Егьырҭ аҳәынҭқаррақәа зегьы рбызшәа иахеит, ҳара ҳнапҭасны, аурыс бызшәа ҳара ҳзы ари адунеи ахь ацәырҵра бызшәоуп, ари даара ҵак дуӡӡа змоуп, аха ҳара ҳабызшәа аԥхьа иаҳмыргылароуп, егьа пату ақәҳаз акәзаргьы иаҳмыргылароуп, ҳара ҳаԥхьа иҳаргылоуп. Иҳармариарц ҳаҿуп ҳара ҳаԥсҭазаара. Абра уажәы зегьы саргьы Ирина Борисовна леиԥш уаланагалара, аха иуҳәаша даара ирацәоуп, убри азы шәаргьы зҵаарақәак ҳашәҭап, абра ҳаиҳабацәагьы хәыҷык инеиҵыхны, абра Александр Ҳаџьараҭ-иԥа гәҭыхас имоуп даараӡа абри аҵарадырра апроблемақәа, убри зегьы ҳалацәажәаны, зҵаара-шәызҵаарақәа ҳадтәаланы абас аицәажәара наҳагӡап ҳәа сгәы иаанагоит. Еиҭа ҳара ҳцәажәо, азҵаарақәа ҳашәҭоуп, азҵаарақәа ҳашәҭоуп, нас иҵегьы иаҳҳәароуп. Бызшәхеилак еиҿышәкааз џьаракыр ашәҟәы ианырҵахьоума? Макьана ҳаҿуп. Ари ахеиқәырхара аҭеҩ. Ари ахеилакы иҭыҩижьҭеи акыр ҵуеит, ҳара ҿыцны иҟаҳамҵаӡеит, убра Ажәларратә еиҿкааратә. Аиҿкааран, аиустициа аминистр аҟны иҭыҩуп, ус уи аганахьала, аха ҳара уи аформақәа ракәӡам ҳаҟаҵо. Формала, азинла ҳара уажәы ара аԥсуа бызшәа шәзаҿуи ҳәа аӡәгьы ҳҭеикуам, ҳҭеикуа ҳәагьы ҳҳәаӡом. Аха аҳәынҭқарра аҟны аԥсуа бызшәа ахаҵгылара амаӡам зынӡа. Иахьа ҳара иаҳа акцент ҟаҳҵар ҳҭахуп ажәлар рҟны, Шамиль ииҳәо. Ажәлар мап ацәыркуазар, аҳәынҭқаргьы мап ацәикуан. Аҳәынҭқар дызусҭада, ажәлар дыртәуп. Убри аҟынтә иаҳа акцент ҳара иҟаҳҵо ажәлар рахь ихоуп. Ҳара ҳаҳәо, шәааи шәҳадгыл, ҳара адгылара ҳҭахӡам. Абра итәоу хаҭала аӡәгьы шәыцхыраара ҳҭахӡам. Шәадгыл аԥсуа бызшәа. Иаҳмпыҵҟьоит, абар иаҳбоит. Абри ззымдыруа аԥхьан иҳәеит, ҳара аԥхьа ус ӡбны иҳаман, аԥсуаа реизара ҟаҳҵап, ҳрыԥхьап абри изгәыбылуа ҳәа. Ашьҭахь амцхә ауаа изымгаӡакәа, Ҳаинтеллигенциа еизаҳгеит, убра иахьеизаҳгеит. Аӡәы заҵәык имҳәеит, уи шәызҿу закәи ҳәа. Зегь гәҭыхас ирыман, ирҳәоз, ҳаԥсуа бызшәа ҳцәыӡуеит, иаҳцәыӡуеит, апроблема ду ыҟоуп ҳәа. Нас ус анакәха, ус анакәха, икы ҟамҵаӡо ҳазегь ҳазыԥшуеит. Шәаргьы, ҳаргьы ҳзазыԥшуеит, ҳбызшәа анцалак, ианаҳцәыӡлак, ауриақәа реиԥш ҿыц ашьақәыргылара ҳара ҳзалагаӡом. Ҳаҳәара ҟаҳҵо, араионқәа рҟны инхо, ақыҭақәа рҟны инхо, ақалақьқәа рҟны инхо, шәҽеиҿышәкаа, шәҳаԥхь, ҳара абра ҳнеиуеит, ҳрацәажәоит аҭыԥантәи аиҳабыра, аҩырақәа кыдаҳҵап аԥсышәала, ҳамҩақәа ԥсышәала иҟаҳҵап, ҳқыҭақәа ԥсышәала иҳарцәажәап, ҳажәлар ԥсышәала иҳарцәажәап, ҳчарақәа иаԥсуахароуп ахымҩа аҵыхәанӡа, ҳаԥсрақәагьы ԥсуахароуп, мамзар иахьа ашәаџьҳәара урысшәала ҳалагеит аԥсуаа, ари закәи иаанагои? Сара еиҭах исҳәоит, абра есымша сыла ихгылоуп, сцо санаауа, Черниговка ҳәа ахьӡырҵеит аԥсуа қыҭа, ажәытә аԥсуа қыҭа Черниговка ҳәа шәаала ҳәа ҳаекскурсиа ҟаҵаны ицаны. Иахьӡызҵаз аԥсуа бизнесменцәа аԥацха зыргылаз. Убри зегьы заҳамбои, қырҭцәазар, икыдшәан икарыжьуа. Аиаша шәасҳәап, зны-зынла убра аусзуҩцәа нас, амҩа ахылаԥшра убырҭгьы ДПС, ГАИ ҳәа нҵаны итәоуп. Рхааны, рнапы иркыдуп, дааин дудгыло, здравствуй ҳәа, капитан дааны, дара сара есымша исраҳаӡоит. Хашҭоу, уара Аԥсны уԥсуазар, ԥсуоуп, уара Аԥсны уҟазар, Аԥсны сара сыҟазар, ԥсышәала мшыбзиа ҳәа уааин, усызмааи, нас егьыс абас. Уи сара аӡәы исҳәеит, ҩыџьа ирҳәеит, алҵуам. Ҳажәлар ирҳәароуп, баба, уахьнаргалакгьы ԥсышәала узмацәажәо, џьашьатәы шәасҳәап сара акы. Шәара зегьы ижәбазар акәхап. Саҳәшьа лоуп аӡбара мҩаԥызгоз, иааргаз аӡәы, ахара ицу сгәалашәом, иаарԥхьаз аӡәы урысшәала дцәажәо мап ацәикит. Валентина Халба днаганы, Майя Кәыҵниаԥҳа илзеиҭалгоит, Майя Кәыҵниаԥҳа франц бызшәада акгьы лзымдыруашәа, абри џьашьахәӡами? Убри иахҳәааны аӡәык иҳәо смаҳаит. Сара абри ианызба телехәаԥшрала, сҿырҳан сынхеит. Изахьӡуи, Валентина Халба деиҭалго аԥсуа ииҳәо аԥсуа ӡбаҩцәа рҟны? Мап, мап, уа даҽакала. Ари иаанаго, ари акатастрофа ахьӡуп тәым бызшәала, ԥсышәала сыздырам, ампыл ҳзыҟалеит. Абри ампыл иаҳзыҟалаз ҳара абра итәоу ҳакәӡам, шәара ара шәымацара шәакәӡам, аԥсуаа зегьы иаҳзыҟалеит. Ирҿыхатәуп, ишԥасҳәари, ахәыҷы инаркны, ну, ишә зхыҵуа дышԥоурҿыхари, аха, рҭаацәароуп ирҿыхатәу, рабдуцәа, Урыстәыла ақыҭаны ахәыҷы ҩышә дацәажәаӡомызт. Раԥхьаӡа урысшәала ацәажәара далагеит. Ара аиқәыршәара ҳамоуп, ара. Убри аҟынтә ҳара иаҳҭаху, ацхыраара ҳҭахуп убри азҵаара аҟны, ара зегь ҳаздырӡом. Абра убысҟан ақәҵарақәа ҳадаҳкылеит ирацәаны. Акы иаанагоз, сҩызцәеи сареи, Аԥсны Ахада иахь шәцар ҳәа ҳцеит, ҩымз ҵуеит, аҭак ҳамоуп. Мамоу, аҭак нас иаҳдыруеит, иҟарҵақәаз ҳарымҳәеи нас? Иҟарҵеит, иҟарымҵаӡеит. Иҟарҵарц ишәҭахыз? Иҟаҳҵарц иаҳҭахыз. Дара идшәырҟарҵар. Раԥхьаӡа рхаҵкы сцеит, абра дҳадтәалоуп, Чамагәа Александр Ҳаџьараҭ-иԥа. Иара иаҳшьҭыз умазар уаԥхьа. Идшәырҟаҵар ишәҭахыз аиҳабыра. Еиҳарак азҵаарақәа иргылон ахәбатәи акласс аҟны сынтәа експеримент ҳасабала ҩба-хԥа школ ракәзаргьы аԥсуа бызшәа маҭәарқәа алаҳгалап ҳәа. Уара ухаҭа, Аԥсны Ахада, иудукылар, абри аҩыза ақәҵара инарыгӡоит ҳәа, ҩымз ҵит, ҩымз ҵит, идимкылаӡацт. Ҳара убысҟан абас иҳадаҳкылеит ҳақәҵара, убра аинтеллигенциа анеизаҳго. Убри иаҳәо, шьаҭанкыла иԥсахтәуп аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа. Иаԥҵатәуп аԥсуа бызшәа ахархәареи аҵареи ирызку иҿыцу аконцепциа. Аӡәымзар даҳхамҵгылеит. Убригь ҳара иҟаҳҵар акәхеит. Ҳара иаҳзыҟаҵаӡом уи. Ҳара ҳхгьы ҳазгаӡом. Ус иҟоу аконцепциа ашьақәыргылара, аҳәынҭқарра ашьақәнаргылароуп. Уи иахьа иҟаӡам. Инагӡалатәуп аҳәынҭқарратә бызшәа азакәан. Иҳарҳәо шәасҳәап. Иԥсахтәуп азакәан. Избан? Избан? Абра еидыскылоит, аха акоррупциа иазкны Какалиа иҩызцәа егьи иааҟәымҵӡакәа азакәан убысшәа ирҳәон, усҟангьы хәыҷык еимаҳкуан, аха иаԥшьызгаз иахьатәи Аԥсны ахада иоуп. Азакәан рыдкылара, азакәан анрыдыркылоз, азакәан анрыдыркылоз иахырҳәаақәа жәдыруеит, аха уажә убригь ҳаԥсахп рҳәеит. Еилазго ракәӡам ирԥсахуа, еилазго ракәӡам изҿагыло. Иара ахаҭа, иззымдыруа роуп. Иара ахаҭа азакәан, иара ахаҭа азакәан аԥсахра иалагеит. Ажәакала, ҳара ишәырӷәӷәа аԥсуа закәан иаҳәо ала ишьақәшәыргыл ҳәа раҳәара ҳаҿуп. Дара иара ҳаԥсахуеит ҳәа ҳаҳәара иаҿуп. Ажәакала, Аԥсны аиҳабыра иахьа иҳамоу, Аԥсны ахадагьы, Аԥсны аԥыза-министргьы аԥсуа бызшәа рҭахӡам. Иаартытәыҵәҟьаны иуҳәозар, аԥсуа бызшәа иаҿагылоу дара ракәхеит. Ари иаанаго иоуп. Елена Терентьевна, сколько у нас времени вообще? У вас 5 минут. Почему? Подожди, ещё уже 2 часа, что ли? Не, не, 12. А что, они же 2 часа уже? 12. 12 минут, 12. Мы с вами обсуждали это перед. Ну, тогда, да, вот не пять, ещё 10 подарите. Даҽакала шәасҳәап. Важность вопроса. Аԥсуа бызшәа еиҳау проблема Аԥсны иҟаӡам. Аполитика еиҿкаарақәагьы ирымаӡам даҽакы. Убри аҟынтә ас иақәшәазаргьы, урҭгьы ҳзыӡырҩаат, урҭгьы дара рбызшәоуп. Урҭ даҽак ҳаларгало, ҳаԥсуа бызшәа ҳагәҭасны, уи сара исзеилкаауам. Аԥсуа бызшәа еиҳау малгьы ҳамам, проблемагьы ҳамам. Убри аҟынтә ҳара ҳцәажәара наҳагӡо, иахьатәи Аԥсны ахада иҟны ҳаҟан. Ҳаҟан абарҭ апроблемақәа рзыҳәан. Иахьа уажәраанӡагьы акызаҵәыкгьы нагӡаӡам, аҭак ҳара излаабо ала ус иҳәо, шәара шәус алаӡам, уи ҳара иаҳусуп ҳәа. Ҳара аӡәгьы акгьы амал имаҳхрас ҳхы иҭаӡам, аха арепатриациа усқәа цаӡоуп. Иахьа Аԥсны иаҭахуп 200-300 нызқь аԥсуаа нхарц. 200-300 нызқь акәым, 100 нызқьк ҳзаангеит 30 шықәса рыҩнуҵҟала. Арепатриациа аусура зынӡак иаанкылоуп. Ауааԥсыра ҟамлар, изҳәо ҟамлар, абызшәа аӡбар. Иаҳа еицәахеит иахьа даҽа зҵаарак, аҳәынҭқарра, ажәлар адгьыл аҟны инхо. Рыдгьыл аҭира уаналага, ужәлар рыгәҭасроуп иаанаго. Иахьа адгьылқәа амшын аган иқәу зегьы амал ду змоу ираҳҭоит ҳәа игылоуп. Уи иаанаго уи ауп, аԥсуа бызшәа ҳлагәҭасны еиҭа аҿаҩахь иҳашьҭуеит. Аҿаҩа антәижьҭеи иахьа иаанхаӡом, иӡуеит. А? Сашагьы ииҭахыз иҳәашаз Сашагьы иҳәа. Пожалуйста. Ну, ара иқәыргылоу адемографиа арҿиара, арепатриациа аусура ҿыц алыргара, уара иқәгылан, Аԥсны иқәынхо, шәахәаԥшла, 80% аԥсшәа идырым ҳәа аԥсуа бызшәа ҳзеиқәырхаӡом. Иахьа ԥсышәала ицәажәо, уигьы уаҩҵас ицәажәо ҳамамзаргьы, 30% рҟынӡоуп. Убригьы рхы ианадырхәо, аполитика, аусура, абзазара, аекономика ианноугалак, иаҳарак аҵара змоу зынӡак изцәажәаӡом. Абри трагедиаӡами? Абриоуп изыхҟьо ҳчынуаагьы мап зацәыркуа. Дара ирыздырӡом ԥсышәала ишҳәатәу. Аҵарагьы дырҵаӡам. Ҳашколқәа рҟны уаҩҵас аҵара шьақәыргылаӡам, нас егьырҭ аҵара, еиҳау аҵарақәа рахь атәым ҳәынҭқарра аҟны ицаз зынӡак ирхашҭны иаауеит ҳбызшәа. Абарҭ зегьы, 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 зегьы еидкыланы иумыӡбакәа аԥсуа бызшәа шьақәгылаӡом. Ахархәара ҟалаӡом. Мчыла ахархәарахь ҳаиасыр акәхеит. Иаҳа-иаҳа еицәахо иаауеит. Шәара шәахәаԥш. Гагра иахьа ашкол ахь инеиуа ахәыҷқәа зегьы аԥсшәа рыздырӡом. Зегьы, 100%. Ажәакала, Аԥсны, Гагра араион, ԥсуа ыҟаӡам иашнеиуа, Гал араион усгьы иаԥсуаӡам, аӡәык-ҩыџьак убра иаланхоит акәымзар, ари агәҭа иҭакугьы ҳара ҳбызшәа рыхәылшьагацәа ҳаҿуп. Ҳабацо? Абри апроблема ҳара иаҳтәума? Абарҭ аҩызцәа иааины итәаз иртәӡами? Аԥсны иахагылоу иртәӡами? Зегьы иаҳтәӡами? Ҳзаламцәажәои? Зегь раԥхьа изаҳмыргылои? Абри ауп зҵаара дуны ҳара иҳамоу. Акрацәуҵар уҭахызар? Микрофон ргылеи. Рызегьы ачалтахь шьны уахыс икьацәца. Ачалтахь хмышь-хмышь абра. Иарна лхаҵкы сцаат, ус лҳәеит, ҳҭоурыхҭҵаара ибзиаӡаны ҳаҿуп ҳәа. Ҳҭоурыхҭҵаара ҳаҿӡам. Ҳҭоурых ирхәашьны ажәлар ирылагалоуп иахьа. Абри шәҟәык сԥыхьашәеит. Абра типографиа. Иҭабуп ажәа суҭаз. Уахь ицаӡом. Санаԥхьа схәыбжьы гылт. Нглыз бызшәала иҟаҵоуп, ԥсышәала иҟаҵоуп, урысшәала иҟаҵоуп. Ашәҟәы, апропаганда иҟаҳҵоз абри? Иҟазҵода ҳҭоурыхҭҵааҩцәа? Иарбан чмазаразаалакгьы ахәшә уҭап ҳәа ауаҩы дузыхәшәтәӡом. Изыхҟьаз, изхаҟалаз, хәшәыс иамоу, хәшәтәаҩыс иадгылатәу, абри ҟамлакәа ачымазара узалагом. Ҳара иџьбарацәазар ҟалап, аха ҳмилаҭ ҳбызшәазы ичмазаҩхеит. Ҳбызшәа абри иутәым фатәык ануҳәалакгьы исуднамкыло еиԥш, ҳмилаҭ аҿы ҳбызшәа аднамкылошәа иҟалеит. Ҳара ҳанцәажәо, аурыс бызшәа иаҳа иалаҵаны, ажәак-ҩажәак аԥсшәа анаҳҳәалакгьы, аԥсышәала ҳцәажәоз џьаҳшьоит. Иҟалеи изыхҟьеи абри? Аханатәгьы изыхҟьаз ҳара аҵарауаа ҳауп. Избан акәзар, иҳааӡо рызегьы ус хыркы бызшәашәа иуҳәартә ҟалоит иахьатәи аҭагылазаашьа. Сара еилыбаасхар сҭахым, аҵара знапы алаку зегьы аџьабаа ду рбоит, улафахәы маҷӡак роуны, уи даргьы ныҟәнагаӡом, рҭаҳцәагьы ныҟәнагаӡом, аха дара рыԥсадгьыл аҿы ак ҟаландаз ҳәа аус руеит, аха амҩа иқәцаӡам. Џьарак еицҭахысратәы аԥсуа бызшәа шьҭырхратәы иахьа уажәраанӡа аиҿкаара ҳамаӡам. Лакоба ихаан аԥшьбатәи акласс ыҟан. Убри иахьагьы ҳзахымсӡац. Аԥсуа милаҭ иҵуеи ашколқәа ҟалеижьҭеи ҳара ҳҿы шәышықәса, 120, 130 шықәса раԥхьатәи ашкол аныҟалаз аахысижьҭеи аԥшьбатәи класс изахымст ҳәа амилаҭ зегьы ихьымӡӷуп, зегь раԥхьа аҵарауаа рзы. Абри ҳахымсыргьы ԥсыхәа ҳамаӡам. Шәахәаԥшы, ашкол аҿы ишыҟоу, аԥшьбатәи акласс аҿынӡа ԥсышәала иҵеит иҷыгәӡа ҳҳәар, ахәбатәи аҿы аурысшәа далагоит. Анҭ амаҭәарқәа ииҵаз зегь раԥхьа иргыланы аматематика. Аԥаҩ днадҳаргылеит, рыцҟа дыҟоуп, абра ухәнаны удәықәлан, уҩны уцала ҳәа иаҳҳәеит. Ари педагогикала иагьаҵанакуам, егьзакәаном, аха уигьы ҳзымԥсахыц. Ахәбатәи акласс аҿы аҵараҿы 20, 28, 30 сааҭ мчыбжьык ирымоуп. Убарҭ рҿынтә х-сааҭк аԥсшәа бызшәа иазкуп. Процентла 12 процент аԥсуа бызшәа, 88 процент атәым бызшәа иазкуп. Иҟанаҵои ари? Ашкол аҿы 88 процент аурысшәала иурокқәа иҵуан, аҩны данааилакгьы убрысҟак процент иурокқәа ҟаиҵароуп. Излеиҵои ахәҷы? Ижәбоит, аамҭа аҽаԥсахит аглобализациа иҟалаз ала. Ҳара ҳазыҟаҵоума? Аглобализациа ҳаҿагыланы ақәԥаразы акрыҟаҳҵахьоума, акымзарак? Ҳабдуцәа, рабацәа ианыҟаз иаирҵаз ашкол иҳамаз иахьагьы ус аус руеит, методика уи ари иҟаҵоуп, амбатә аџьабаа рбоит, Сизиф иџьабаа еиԥш. Алҵшәа абаҟоу? Ишәасҳәеит аԥахьа, аҳәынҭқарра иахьа 2 миллиардк еиҳагьы аԥсуа бызшәеи аԥсуеи абарҭ ирызку зегьы ақәнарӡоит, аха иԥсаҟьоуп. Аӡәы хықәкыла абри апрограмма абас аԥсуа милаҭ еиқәзырхо аҵара аганахьала иахьа уажәраанӡа иҳамаӡам. Иҟоуп, иҟарҵеит, ари ҟаҳҵоит, ари ҟаҳҵоит, аха аԥсуа бызшәа еиқәзырхо ыҟаӡам. Ашкол ҳамԥсахкәа аԥсуа бызшәа еиқәырхашьа ҳамаӡам. Ашкол аԥсышәала ицәажәартә иҟаҳамҵарада, уаҳа аԥсуа бызшәа еиқәырхашьа ыҟаӡам. Аиаша. Агород аҿы иахьа аԥсуаа еизеит еиҳарак. Ақыҭа еиқәнархоит аԥсуа бызшәа ҳәа иҟаз, уи ажәытәра иагеит, иахьа ақыҭаҿы ақыҭақәа аарлаҳәа рыԥсы ҭоуп. Рызегь ақалақь ахь еихеит, ақалақь аҿы ушьҭа амч ахьыҟоу, аԥсуа бызшәа ушьҭа ақалақь аҿы ақыҭахь ирҿырҵаауа иҟамлар, иҟаҳамҵакәа аԥсуа бызшәа сеиқәмырхуа, абри макьана иахьагьы иаҳзаламшәаӡеит. Иаарласны, иаарласны, ашықәса ирҭагӡаны, ажәлар ирҭаххар иадгылар, аҳәынҭқарра аиҳабыра иадгылар, ашықәса ирҭагӡаны абжьаратәи инагӡоу ашкол ҟаҳҵаратәы иҳалшаратәы иҟоуп иахьа, аха уаҵәы иҳалшаӡом, избан акәзар, изылшаша ауаа сықәлацәа роуп. Сықәлацәа уажәшьҭа шьаҿак, шьаҿабжак, ҩ-шьаҿак нарцәыҟа амҩа ҳақәхеит. Ари сара аԥсуа бызшәа уажәшьҭа иалсхуа ҳагьсымаӡам. Сара исыхәаӡом аԥсуа бызшәа уажәшьҭа. Амилаҭ аиқәырхаразы смоҭацәа роуп изку. Милаҭ ҳасабла иҟазар сҭахуп сара смоҭацәа. Рыбызшәа дмырҵакәа. Аҩнаҭа, аглобализациа иҟалаз аҩнаҭа абызшәа иҩнаҵеит, аҩнаҭа иауӡом, аҩнаҭа иаԥырхагоуп ҳәа уи ҳәашьа амаӡам. Ҳара ахәыҷбаҳчеи ашколи исахәҭоу аус дыруны, рбызшәа рдыруа, даҽа бызшәак ала ирҵаз рҳәаратәы иҟаҳҵароуп. Ҳашкол аҿы иалгаз цхырааҩда иахьиҭаху аинститут дҭаларатәы ианыҟаҳҵа, иҳаланхо милаҭгьы ҳара ҳашкол ахь ицоит. Изыргеи ахәыҷқәа, аԥсуаа рхәыҷқәа урыс школ аҿы? Хәыҷык-ӡык убра аҵара еиҳа иахеиӷьуаз иргеит. Ауаҩы ихәыҷы изы абзиара зҭахым дыҟаӡам. Ихәыҷы азҳара иоундаз, адырра иоундаз, рызегьы ирҭахуп. Адырра ахьыҟоу ауп ахәыҷы дахьырго. Ҳашкол, аԥсуа школ аҿы иахәҭоу адырра шьҭаҳмхкәа, аԥсуа хәыҷы уахь днеигаӡом. Абри апроблема ажәлар еицаҳкны иҟамлакәа, аҳәынҭқаргьы дахаҵгылом, аригьы. Абри аҿы аус ӷәӷәаны иуеит. Зҵаара ҳзымыршәон. Есть вопрос, нет, тогда. Нет, вопросов нет. Так, ус акәзар, иҳаргылап. Почему объявление было? Даҽакы ацҵоит. 12-го собираются, это Даҽакы ацҵоит, так. Ну, и аренду заплатили все это? Нет, нет, они просто тоже назначили встречу. Это не... Абра итәоу измаҳац шәыҟаӡам. Изаҭахузеи аԥсуа бызшәала ашкол, аԥсуа бызшәала ауаҭәарқәа рҵара, аԥсуа бызшәа Ԥсоу анаҩс аҿы аус амуазар? Ԥсоу анаҩс аҿы аԥсуа бызшәа аус самоушәа акгьы ижәдыруа саргьы. Ҳаҭыр зқәу ҳажәлар, ҳаҭыр зқәу абра итәоу зажәақәа заҳауа, ҳара аԥсуа бызшәала иаҳҵоит анаҳҳәа, даҽа бызшәакгьы, аурыс бызшәоуп ҳара уажә еиҳарак. Абри иҳәаратәы амаҭәар, аҵакы, аԥсышәала ишыҵаз еиԥш аурысшәалагьы иҳәаратәы дҟаҳҵароуп. Ҩ-бызшәак рыла амаҭәар еилызкааз, иҵегьы иҵауланы имаҭәар аилкаара илшо. Егьи Ԥсоу ҳара ираагуа аԥсуа бызшәа акәӡам, абри еилаҳкаап зегьы. Ираагуа дырроуп. Абызшәа здыруа, дырра змоу Китай дыҟазаргьы, аҳәашьа иҽақәиршәоит, ауишьа иҽақәиршәоит, ҳәынгыла ҳагьуӡом. Абри аԥсуа бызшәа Ԥсоу урнагом рхы иаҵырхрааны ԥыҭҩык цқьа иазымхәыцӡакәа, ԥыҭҩык рыхәыҷқәа аурыс школ ахь изго абригьы абас иҟоуп. Ижәдыруазаап, ҳара адырроуп Ԥсоу ираагуа, иарбан бызшәазаалакгьы иудыруа лоуп излалуго. Аха даҽа бызшәак ҳамдыркәа, ҩба-хԥа бызшәа ҳамдыркәа ҳахәыҷқәа ԥхьаҟа цашьа рымаӡам. Убри азы шәацәымшәан аԥсуа бызшәала адырра ирҭара, нас дара ирхахәҭоу, изахәҭоу амҩа иқәлоит. Харкәшоит, ҭабуп шәахьҳзыӡырҩыз, акызаҵәык еиҭах иаҵшьны сызшәыҳәо, ажәлар хьаԥшроуп рбызшәахьы. Аԥсуара саԥсыуоуп зҳәо, аԥсуаа зегьы рбызшәа аԥхьа имыргылакәа иааҟарҵо зегь башоуп. Убри аҟынтә ҳшәыҳәоит, аԥсуа жәлар, аԥсуа хацәа, аԥсуара зҭаху, ҳаидгылап азҵаара. Шәҳадгыл, ишәҭахызар шәара хазы еиҿышәкаа, аха шәахьыҟазаалак аԥсуа бызшәа азыҳәан шәықәԥала. Егьырҭ азҵаарақәа маншәалахо ҳаԥсуара ҳзеиқәырхап. Ҭабуп. Изида Терентьевна, аԥшьа наргыланы зегьы иҭабуп дуӡӡа.